Үтө күнэн, эйэ көрө таксан программаны. Биэхэ бүгүн дьиттир Ил Түмэн иһинэ ыччат парламентын председателэ Дьокуускай куорат депутата Руслан Михайлов. Биһи бүгүн кэпсэтиэхпит ыччат политикатын уонна кини проектарын туһунан. Руслан Михайлов, Сахакарт компания генеральный директора, Дьокуускай куорат Думатын депутата, Ил Түмэн иһинээҕи ыччат парламентын председателэ. Руслан Дмитриевич, эһиги ыччат парламеныгар быйыл саҥа ыччаты киллэрэн эрээт, олтон кэпсиэн да. Ыччат парламеныгар уопсайахтан биһиэхэ хэттон эдэр ыччат бар. Улуустартан хас биирдии улуустан биирдии делегированный ыччат кэлэр, да, хас биирдии улуустан. Уонна ол 34-те, 34 ыччата буолан туох общественный организациялартан. Билигин буолана биһиги бу хаҥа сүүрээн диэн курдук бу хаҥа ыччаттары киллэртээн эрэбит, актив хомуйан эрэбит. Уонна бу бу кэлэр бу ыйдарга, бу октябрь, ноябрь ыйдарыгар биһиги праймерис тэрийэхпит. Уонна онтон ону талыллыбыт праймерис быһыынан биһиги холоро ким баҕалаах заявка биэрэннэр, ыччат парламеныгар заявка биэрэннэр, килэр туохтарын кандидатураны көрөбүт. Уонна праймериске бэлэрин туох проектаахтарын, туу туох бу политика молодежный парламеҥҥа кирэннэр туох үлэни ыытыахтарын баҕаралларын кэпсээн тураннар, олоро биһиги голосование аһаллар праймеристен. Ол голосованиеттан кыайбыт үрдүк баалламмыт, элбэх куолаһалбыт ыччат бу кандидат бу ыччат парламена буолар. Оннотон ол буоларга биһиги бу үлэни ыыта сылдьабыт. Онтон холоро бу баҕалаах ыччаттар бу общественной организацияттан кыттан баҕалаах буолуохтан баһалыста биһиги барытын ыҥырабыт. Оннотон элбэх төһөнөн элбэх ыччат кэлэр. Онтон биһаамытын үчүгэйдэртэн үчүгэйдэ таламмыт үлэҕэ бу күүстээхтик хамсатарга токурдуочабыт. Аныгыскы сылтан ыччат парламеҥҥа туох былаан баарый? Аныгысы сылтан диэн былааммыт элбэх. Олор биһиги хастааны комитеттаахпыт. Арахсар комитет председателлэрэ. Оттон хим bir ротация кадров диэн бар. Эми кадрдарбыт уларыйаннар хас биирдии ыччат эпикалы үчүгэйдэртэн үчүгэй ыччат кэлиэхтээхтэн общественная организация биир талыллан кэлбит литуга болар лидера болар да уонна улуустан холоро биир улуустан биир хаамай туохтара да чалха уоллары кыстар кэлэр буолла ыччаттара олор хайаан даҕаны хас биирдии ыччакка бэйэлэрэ проектаах буолла ол проекттарын оттон биһиги сөргүтэммит хамнатан иһиэхтээхпит кила проекттан оттон биһиги былааммыт элбэх манныта хас биирдии комитекка былааннара онтон манныта хаһыалай туох була тохтолоох кэпсиэххэ Былырыын МБМ проеккын эдэр дьиэ дьиэтэ көмүскээбитин ону сиһилии кэпсээн да. Ити Дом молодой семьи диэн эдэр ыалларга бу дьиэ туттараары бу проект оҥорон саҕалаабыппыт. Бу балтараа сыл буолла. Онтон бу ити проегыттан мин Егор Афанасьевич Борисов көмөтүнэн онтон киниэхэ хас иккитэ киирэн бу барыйы защиталаабытым. Ону билигин бу Егор Афанасьевич өйөөн билигин бу сылга Республиканский ипотечное агентство нөҥүө билигин 91 миллион көрүлүннэ. Ити 91 миллионнан биһиги төрдөнчө квартиралаах дьиэ тутуохтаахпыт диэн былааҥҥа турар. Онон билигин бастаан туран ханна тутарбыт ол боппуруоһа турар. Ханнык оройуоҥҥа хайдах ордук буолуой, онон эпикалы хиби учаастагын бу куорат өттүттэн биһиги көрө көрдүү сылдьабыт. Онон билигин ханаабаттан быһылга биһиги тутан саҕалыахпыт диэммит отон решение хотя бы ылыахпыт диэммит эрэллээхпит. Вот решение бар. Ол ким билин биһи буланы Маринчев Павел Алексеевичтен первый зам председателя правительства кини кини кытта тэҥҥэ бу үллэстибит. Кини уруккута эмиэ ыччат правительствотын председателэ этэ. Онон биһи холоро ыччат парламена молодежное правительство буолан таһын ыга бисер буоламмытыттан бу проекттарбытын иһин холоротон бэйэ-бэйэни хайаан поддержкалаһан диэн өйөһөн холор проекттары хамнатаһатыыбыт. Бастан туран ти проекттан эдэр ыалларга улахан көмөнү аҕалыаҕа. Холоро именно арендное жилье. Дьон эдэр семья хасты да сылы быһа арендаан олорор, квартира арендалыр, ол хаччылар ханна да отопикалы тыалга бараппыт баран хаалар. Да? Онтон булана ити бу дьиэҕэ олорон эрэннэр арендалаабыт хаччылара бээлэргэ жахалар. Холоро 5 тыһыынчаҕа биир хостоох квартираны арендалыыр буоллахтарына, 5 тыһыынчата холоро коммунальный услуга барыаҕа, 100 тыһыынчата буоллаҕына бээлэрин индивидуальный счеттарыгар мунньуллан иһиэҕэ. Ила холоро 2 сыл ол дьиэҕэ олордохторуна, бу 2 сыл тухары 500 тахса тыһыынчаны уже мунньар кыахтаналлар. Олор 100 тыһыынчаны эн сүбөччүт игэ төлөөтөххүнэ уже хыната элбээн тахсар буолар. Дьэ, ол хаччылар буолан оттон бэйэлэрин индивидуальный счеттарга закрытай буолар. 2 сылынан холоро банк партнер бар буолар. Ол банк буолан этэр. Бу эһиги семьялар бачча хаччыны мустугут, бу бачча первоначальный взнос диир. Оннотон оннуктар буолан туох кредитный история курдук буолуо. Ол ый аайы кинилэр төлөхтөөхтөр, ол сүбэ 5 тыһыынчаны холоро да, тун за аренду. Оннуктар эмиэ кредитный история курдук банк көрөр. Кэтээн манан көрөр. Бу семья кырдьык төлүүр кыахтаах дуу диэн да, хатан платежеспособный дуу диэн. Оннуктары булаана үчүгэй булахтарына банк уже кредит береригэр первоначальный взностара бар. Аны буоллаҕына бэйэлэрэ ол дьиэттэн дьиэ булаллар, атын вторичный рынокка, уонна онно уже ипотекаланнар уже бэйэлэрэ дьиэдэ көһөллөр. Ол дьиэттэн олор ол отут төрдонча семья тахсан барар. Бэйэлэрин дьиэлэрэ көстүлэр. Ол төрдонча семья оннугар эссе иккис поток киирэн берер. Оннук же. Бу круговод бара туруохтаах. Онтон биһи оннук дьон былааннаахпыт. Холобура бу проегы мен элбэх российскай дуоремҥа бу международный даҕаны конгресска туох конференцияларга кыттаммын бу проект алдьархай сэргээбиттэрэ. Казахстан республикатын депутаттара олоххо микеллэрээде өлө боҕото ханна дьылла билигин. Оннотон бэйэбит куорат Россия иһигэр эмиэ бу молодежный парламент при Госдуме иһинэн уонна бу Росмолодежи нөҥүө тахсаммын бу Селигергэ Тверская областка да былырын бу проект защиталаммын кыайылаах буолбуппут. Ону холута кыайылаах диэн именно бу главный центральный трибунаттан көрдөрбүттэрэ бу проегы. Олор 5000 проектын талан аланнар. Ону бу проегын тирэһинэн эппиттэрэ. Онтон биһиги бастан бастан туран бу проект это идеята холура мин бэйэм хастаалы быһа хаста эрэй көрбүт буолам ити токуйдаабыт идеям. Билигин олоххо киирэр буолар, хаха эригэр бастыгынан дьиэ тутуллара буолар олох наһаа үчүгэй буолуо. Онтон биһиги бастан туран биһиги республика главататын өйүүр, правительство өйүүр, онтон биһиги тутуохпут диэн бигэриллээхпит. Дьиэ иһигэр оҕо саада маҕаһыын арылытаата ол киирэрд. Онтон былаан быһыытынан холоро биһиги ону холоро уһалай чудонча семья эдэр семья булуохтара дии. Оҕолордоох булуохтара да. Отон эдэр семья диэн 35 саастарыгар дылы хааматон бастыгы диэн оҕолоро оҕолоро барытын биир сиргэ баар буолуохтаах диэн. Ону былааннаах холоро да. Онно же Алла бастыгы маҕаһыыннара бар буолуохтаах да. Онно же буолан каракитон для временного пребывания детей диэн хотя бы каракит зал кудун уруохпун септен. Оннук токуйдар баалар. Онтон оннук буолара буола үчүгэй буолуо этэ. Холоро иһин баспытаатар да курдук оҥорон, отон төрөппүттэр оҕолорун бастакы этээскэ да, иккис этээскэ да оҕолорун хаалларан кэбиһиэхтэрин сөп буоллаҕа. Онно холоро бэйэлэрин дьыаланы баран кэлиэхтэрин сөп. Оннук курдуктан толкуй баар эмэ. Онтон билигин бу проегы оҥоһуллан хаҥа бу хаччыта көрүлүннэ, онтон хайдах буоларын билин үлэлии сылдьабыт правительствоны кытта. Бэйэн Сахакарт генеральный директор буолан, онно саҥа проекттары киллэр олох киллэрэр ол туһунан. Оттон бу Сахакарт компания биһилээппит уже хойуу бэһис сылбыт барда, бэһис сылбыта баран эрэбит. Биһи буона бу ааспыкка бэчээттээбит карточкаларбыт соруктара бу сылынан бүтэр. Ол иһин бу октябрь бүтэһигэр хаҥан карточкалар бэчээттиибит. Туох студеннарга студенческая карточка диэн баар буолуо, медицинскэй карточка диэн именно здравоохранение үлэһиттэригэр да эти медицина үлэһиттэригэр баар буолуо уонна педагогическай диэн образование үлэһиттэригэр эти учууталларга, воспитателларга, преподавателларга да эти барыта уонну тыһынча буолуо да 10 тыһынча студенческайга, 10 тыһынча педагогическай, 10 тыһынча медицинскэй диэн карточкалар баар буолуохтара. Ону таһынан төсүбэ тыһынчалаах ол бонусный бэйэбит карточка баар буолуо, ким баҕалаах ким баҕалаах алтаһар картата буолуо. Ону уопсай 10 тыһынча карточканы бу билигин бэчээттэммит бу олоххо киллэрэн дьон былаана туһанар бэйэтин бюджетин экономияларыгар оҥоро сатыыбыт. Күүстэн тахса билигин маҕаһыыннаахпыт. Үкүүсчэкэ предпринимательгэ төлөлүүбүт. Ол үкүүсчэкэ таҥас маҕаһыыннара, рестораннар да буоллуннар да, услуга арааны бу барыта киэлэ скидка берилэр ол карточканан. Онон холу 2016 сылгарлы карта ол картанан дьон скидкаланыыга отон хана барыта ханнык баар семьяга это бу экономия бюджета буолуо дылда. Бэйэ апелляцияны билигин ыыры турар хамнаспыт үрдээбэт да намыһах оҕус ону олоро бу манна адьаха дьоҥҥо көмөлөһө диэн эрэллээхпит. Ону таһынан мен билигин Аска Егор Афанасьевичка бу туохтарга член координационного советов көсүүһүтүгэр при главе республики көсүүһүгэ бу көтөҕөн туран бу боппуруоһу хайыахха диэн через Алмаз Эргиэнбанк, Алмаз Эргиэнбаҥҥа транспортная карта диэн бар. Транспортная картаны предложение киллэриэххэ диэн ити боппуруоска киирсибитим ыраатта. Икки жыл буолла быһылаах. Ол предложение хайдах буолар диэн. Холобура, карточканы биһи Алмаз Эргиэнбаҥҥа бэчээттээтэхпитинэ, бу картанан дьон транспортный автобуска икки хоккован чэпчэки дылабыт. Батта транспортный картанан икки хокковага чэпчэки дьахтар автобуска уонна 200 маҕаһыҥҥа скидкалаах буолуохтара. То оннук бу билин типа социальный проекты направлениени ыламмыт хамнатан эрэбит. А так эти хайдах распространить гынар буолла, хайдах түҥэтебит диир буоллаххытына карточкаларбытын туох профсоюзтан өҥөргө диэппит. Министерство здравоохранения, Министерство образования, Северо-Восточный федеральный университет диэ ППОС, ВФУ нөҥүө да ити нөҥүө түҥэтэргэ биһиэтэ былааннаахпыт диэн. Ол өттүгэр билиэ дьабыт хайдах түҥэтэллэрэ, хайдах тиксэрэ. Үлэһиттэргэ уонна студеннарга. Уонна бу буллаҕына билигин аны мобильный приложение диэн тэрийдибит. Мобильный приложение диэн ол мобильный приложение ол саха каркины бастыгы вопростар ханнык маҕаһыыннарга ханны тэлтэгэ скидка ылабын диэн да ханна баалларый он скидкада төһөнү диэн вопросталлар. Онно ол карточка хурулла дьэр буолуо для активации мобильного приложения скачайте бесплатно диэн да боско скачайдан диэн App Store-га уонна Play Market-ка таһардыбыт. Онно саха картын хурдаха тахсан кэлэр. Оны скачайдаанга тэһиги уже билигин үлүү турар. Ханна баҕар ханнык баҕар маҕаһыыҥҥа ханнык баҕар тэрилтэҕэ хадда скидкатын баарын көрөн олоҕут. Ону таһынан төһө ырааҕын көрдөрөр километрин, расстояниетын, эн аттыгар турар чугас ханнык маҕаһыын баарын да уонна пути решения. Это пути хадда тиийэбиттэн. Даже көрдөрөр хугуна масына бада хас мүтүнэ тиийэн хаты бада түһэн ол барты киирэн турар. Уонна онтон дьоҥҥо холура социальный направление диэн былаана онлайн-магазин бар була маҕаһын. Холура любой маҕаһыҥҥа холура арай ювелирный изделиелаха да витрина 30 тыһыынча турар буоллаҕына ол онлайн-магазин өҥө туга буоллаҕына хыната буоллаҕына 15 сыалаҥ арыйатланыа. Именно эти акциялар. Оннук акциялар оҥордохпутуна биһи дьоммутугар туттар нэһилиэнньэҕэ адьаха хайыта социальный напытугу көрдөрүөт. Тон хаччаларга тон экономия оҥорот диэн бит көрөбүт. Ити чэпчэтии Дьокуускайга эрэ үлэлиир эбэтэр нэһилиэктэргэ барард. Оттон чэпчэтиини именно Дьокуускай куоракка, там Дьокуускай куоракка олохтоохтору бары тоҕо этэр, оттон биһиги расстояниебыт улуустарбыт ыраахтар эбэт буолааччы. Иһин основном то бу Дьокуускай куорат иһигэр буолуо. Мен абырты ол хас биирдии мобильный приложениелаах киһи уже баатын в курсе ханна маҕаһыын, ханна карточканы скидкатын баатын көрө сылдьаллар. Онон хаами үчүгэйдэн оннук дьоҥҥо выгодный ханна баар выгодный. Бедный предпринимательга выгодный холура да ол холура бион тыһынча туох потенциальный клиентлар буллахтара ди. Онтон буллаҕына держателлер бүтэр 200-тэн тахса маҕаһыынга барта скидкалаах буолаллар. Ол таһынан ол транспортный картабытын оҥордохпутуна, ол автобуска икки хоккобан ипчике сылдьар буолуохтара. Руслан Дмитриевич Кобякин махтал. Эһиги көрдү программаны көрсүөххэ диэри.